really amazing and I liked it so much because I learned many new things. And I learned about the Irish cultures and also I learned some new words in French. كتير كتير. It was so much fun. يعني بعدين رحنا رحنا نلعب جيمز باسباني كان كتير حلو تعلمت اكتر عشان انا شوي تعلمت زمان اسباني وهلا تعلمت كمان اكتر وكتير كتير حابه اتعلم هلا صرت كتير انترستد بالفرنش والاسباني وبدي اعرف كمان اكتر من هلا اللي عرفته Et la France est une langue très importante. Et on peut utiliser beaucoup de choses. Et il y a beaucoup de pays qui parlent la langue française, par exemple Belgique, et Libanon et Marocain. Et je suis très heureuse. Et merci.